Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu Governu da-sia atu aselera normaliza presu sasán ne'ebé sa'e maka'as iha rai-laran. Deputada husi bankada CNRT, Veneranda Lemos levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e, liga ho presu sasán ne'ebé husi loron ba loron kontinua sa'e maka'as liuliu foos no sasán nesesidade bázika seluk tan iha loja no merkadu. Kontrolu ba presu sasán sira ne'ebé halo sidadaun sa'e demasiadu. Ha'u fó ezemplu ida mak kona-ba gás. Kilu 9. Ida 9 kilus ne'e, tinan ida sa'e dala rua kedas. I agora daudaun, nia presu to'o ona 40 dólares, husi 20, 25 dólares. Tuir fali maka foos. Mós hanesan, presu sa'e maka'as loos. No mós ai-han sira seluk. Iha kampaña nia laran, iha partidu balun ne'ebé mak bá halo promesa dehan katak imi hili ami, ami hatún presu. Mas, afinal das contas, partidu sira-ne'e mak iha hela governu nia laran mak sa'e presu. Antes ne'e Ministru Komérsiu no Indústria, Filipus Nino Pereira promete ona sei normaliza presu sasán iha merkadoria, inklui foos ho mina-tein nian. Enkuantu prinsípiu husi governu da-sia maka atu serbí povu no nasaun, sei haree mós sasán importasaun husi rai-liur, inklui sei hala'o vizita traballu hodi kontrola negosiante sira. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.